So good afternoon all. Welcome back again to the live session of RN Dukur High Secondary School. So with a positive smile, positive attitude and positive energy, let's start the class. Fine. So what we have discussed in the last class, that about the phylum Porifera. The habitat of phylum Porifera we have discussed, and the type of symmetry that is found in Porifera, and what is his habitat, and the other features like presence of water canal system, and is it solitary or maybe colonial or sessile or free swimming, ଏସବୁ ବିଷୟରେ ଆମେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିଥିଲେ. Okay, so now on we will discuss the remaining features of phylum Porifera. Okay, so ମୁଁ ଟିକେ ଲାଇଟଲି ରିଭିଜନ୍ କରିଦେଉଛି ଯେ କ'ଣ କୁହାଯାଇଥିଲା ଲାଷ୍ଟ କ୍ଲାସରେ, ଦେନ୍ ରେଷ୍ଟ we will discuss the rest of the points. Okay, so I have told you people the body is consists of two layers, is not it? So what are the two layers? First one is the outer inoculum and second one is the inner guanodon. Okay, so pinacoderm is made up of the cells called pinacocytes. So pinacocytes are the cells that is arranged to form the outer layer, that is called pinacoderm, and guanodon is made up of choanocytes, that is the inner layer. Okay, so already I have drawn the diagram. Okay, and there I have also mentioned what is the pinacoderm layer and which one is the guanodon layer. Okay, and other point I have discussed that they possess water canal system. They possess water canal system. Okay, so ostia are the minor pores through which the water enters into the cavity of the sponges. So what is the cavity of the sponges? That is called spongocyl. Then the water comes out through the your osculum. Okay, so I have already told you about what is the function of water canal system and how the water enters through the ostia. Then it come into the spongocyl. Then it goes outside through the large pore called osculum. Okay, and I also mentioned there how the choanocytes cells help in emerging of water through the osculum. जे केमिति आमे choanocytes जो flagella contain करथिला, सी केमिति हमरो flagella water को outside flow करियर हेल्प करछि through the osculum, सेडा भी आमे डिस्कशन करथिले. Okay, so now we will discuss next remaining points. Okay, fine. So I have drawn the diagram like that. Let me complete the diagram first. So that is the outer layer. So that is the outer layer. Okay, which consists pinacocyte cells. So these are the pinacocyte cells. Okay, students, generally the pinacocyte cells are flattened type. Okay, they are generally flat. Okay, you can see the pinacocyte cells. Okay, and the inner cells are called
conocytes. So the conocytes are generally your oval cell. So these are the conocytes. Okay. So these conocytes are contains flagella. So these are the flagella. Okay. Now you can see here the pores that is called ostia, which is present on the outer layer. तो तुम देखि पाउछो जो ब्लू कलर में देखौछि that these are the ostia. Okay, so it is called your pinacoderm and जो रेड सेल में जाको मार्किंग अछि पिले these are called coanocytes. Okay, so पूरा लेयर टा होछि पिले coanoderm. एडा मो सब तमे कंफ्यूजन होबनी जे पिनाकोडर्म काई लिखि coanocytes काई लिखि जदि हम एडा को गोटे देखौछि ना तो देन मो एडा को coanocytes पिनाकोसाइट्स लिखि पारे क्लियर होला. तो पूरा लेयर टा होछि और कोन अछि pinacoderm, but single cell को मुझे रिप्रेजेंट करके एडा मो लिखि पारे these are the pinacocytes. Okay, so coanocytes containing flagella तुम लिखि पड़थो that it containing flagella. So it is a blue color लिखि पड़छो these are the ostia. Okay, so ये हमर ostia देगी water entry होत लागली. So ostia are the small pores that present on the pinacoderm layer, outer layer. So through the ostia the water enters into the spongocyte. So ये जो स्पेस देखि पाउछो स्पॉन्जेस रो बॉडी विथ that is called spongocyte and osculum is the upper opening through which water emerges out. Clear ना. So एतिकी हमें ऑलरेडी डिस्कशन करथि मु जोडा कि शॉर्टली रिवाइज कर देबे. फाइन. So एबे देखिया नेक्स्ट रिमेनिंग पॉइंट्स. So what are the remaining points? The endoskeleton is made up of spongin fiber or we call it spicules. जो एंडोस्केलेटन अछि पिले that is made up of spongin fiber or spicules. Okay, so spongin fibers कोडा जदि डायग्राम में देखिया पड़े the spongin fiber पिले हमर जनरली प्रेजेंट थिबो ना a portion. These are the spongin fiber. Okay, देखि पारथो ग्रीन कलर में देखौछि. So these are spongin fiber. Okay, so I don't explain. These are the spongin fiber, or we can call it spicules. Clear है ना समझ तुमको? Oh, next. So generally, the phylum रे जो digestion थिला, that is
intracellular. Digestion is intracellular. So intracellular means कौन बोले ना इंट्रा माने होची इनसाइड सेलुलर मीन्स सेल सो जो डाइजेशन हबो इनसाइड द सेल हबो क्लियर है तो एठी हमर कोन होची बिले जो डाइजेस्टिव सिस्टम अछि रेस्पिरेटरी सिस्टम हो किमा सर्कुलेटरी सिस्टम हो एक्सक्रीटरी सिस्टम all the physiological system are absent here why because the body level organization of porifera is simply cellular level. So there is no chances of formation of organ and further organ system. Okay. So here the totally digestive system, circulatory system, respiratory system, excretory system all are absent here. Okay. So how the processor takes place? Simply through the water canal system. In our last class, I have already told you people what the all the physiological functions carried out through the water canal system. Okay. So water canal system ऊपर मैं तुमको बहुत सारा कुछ information दे देंगे how the water enters into the spongiocell and how the water emerges out. Okay. So here respiration or exhalation or digestion all the physiological process carried out by water canal system. Fine. So the water canal system रे major role के play करूँ प्ले now water. Okay. और ये सब जगह जिनस का थ्रू होची ना through the general body surface through general body surface. Okay. मोटी कैलोरी कहली जे they have no specific digestive organ or respiratory organ or excretory organ. So all the processes were carried out through the general body surface. Okay. And here the water canal system has a major role for all the physiological process. Okay. So next we should go on. Here sponges are generally bisexual or monoecious or we can say hermaphrodite. ओके तो एठी हमको कौन करियार अछि ना ए जो टर्म जाको बुझियार अछि पहिले व्हाट इज बाइसेक्सुअल व्हाट इज मोनोसियस एंड व्हाट इज hermaphrodite. Fine. So first of all understand here bisexual. What do you mean by bisexuals? Bi means what? Bi means two. So in simply language we have to understand that in sponges, male and female sexes are not separate. Okay, male and female sexes are not separate. That both male sex organ and female sex organ present in a same individual. Okay, so here the body is single and it contains two different sex organ. That is male sex organ and female sex organ. Okay, so in other words, we can say the both male sex organ and female sex organ is present in a
single body. Okay, so here the single body consists of two sex organs. Okay, that's why that is called bisexual. Fine. Here see, monoisis. Mono means single, so it represents single body. Okay, bisexual means two sex organ and monosexual means single body. So here the single body consists of two sex organ, that is male sex organ and female sex organ. Okay, so the male and female sexes are not separate. Okay, so both are present in a single body, so that is called bisexual or monoecious. So bisexual माने जोटा, monoecious माने सेटा. ओके, सेठी हमर सेक्सेस माने सेपरेट नहति, आउ से कंडीशन को भी हमें कहि परिया हर्माफ्रोडाइट. फाइन. तो पहले जो केस रे सेक्सेस सेपरेट हिथिबो, ओके, तो सेठी बॉडी भी अलग अलग हिथिबो. ओके, सो मेल सेक्स अलग हिथिबो, फीमेल सेक्स भी अलग हिथिबो. तो मेल सेक्स पाखरे थिबो मेल सेक्स ऑर्गन, फीमेल पाखरे थिबो फीमेल सेक्स ऑर्गन. सो देयर both these sexes are separate. Okay, so body भी दीटा, तो सेठी हमें कोई परिया आउ कोन बोली ना, single body contain single sex organ, that male one contain male sex organ and female one containing female sex organ. So सेठी हमें कोई परिया जे आर opposite just, that is unisexual or dioecious और आ किछ नै ए देला. ओके, तो से जिनछड़ा हमर को फाइलम रो स्टार्ट होची जे यूनिसेक्सुअल और डायोसियस ना फाइलम व्हाट आस्केलमिंथस. से आस्केलमिंथस रो हमर सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म प्रोसेस स्टार्ट होची. ओके, सो एबेडा तुमको बुझी पारथि समस्ते. बाइसेक्सुअल मींस दैट कंटेन टू सेक्स ऑर्गन, मोनोसेक्सुअल मींस सिंगल बॉडी. सो इन केस ऑफ स्पॉन्जेस the sexes are not separate. Okay, so we can represent it by different terms. We can say bisexual or monoecious or hermaphrodite. All the words represents the same meaning here. Okay, all the words represent the same meaning here. Fine. Next, so here fertilization is internal. Fertilization is internal. Okay, so what do you mean by fertilization? Now fertilization meaning hochi the process in which the both male gamete and female gamete are fused to form zygote. जो प्रोसेस रे मेल गेमेट हो किंबा फीमेल गेमेट हो फ्यूज होचंदी कोन फॉर्मेशन करिया पे, जाइगोट फॉर्मेशन करिया पे. तो से प्रोसेस को हमें कहूचे फर्टिलाइजेशन. आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दैट कांसेप्ट व्हेन वी were read about the reproduction in the living world. Okay, when I am teach you about the living world, okay, there मु कहथिली जे रिप्रोडक्शन होची जो फीचर्स ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म से मु तुमको फर्टिलाइजेशन रो मीनिंग कहथिली. Okay, so what do you mean by internal fertilization? If the fertilization occurs inside the body, तो ताको हमें कहबा इंटरनल फर्टिलाइजेशन. जदि फर्टिलाइजेशन जदि बॉडी रो आउटसाइड रे होची, सो दैट इज कॉल्ड एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन. सिंपल. So in case of sponges, the fertilization occurs internally. So that's why the fertilization is internal here. Okay, next. So your development. Development is indirect. The development is indirect. So it question arise हो तो माइंड रे जे डेवलपमेंट माने कोन सेडा सर इनडायरेक्ट कोन डायरेक्ट कोन देखो. जेतळ हमर फर्टिलाइजेशन होची स्पर्म और ओव्यूम रो दिजन जाक रो फ्यूज होबो. फ्यूज हेले कोन होबो ना हमर जाइगोट डेवलप होबो. जाइगोट डेवलप हला परे जाइगोट हमर डिवीजन हे फॉर्मेशन करे उटे एम्ब्रियो तापा भी डिफरेंट प्रोसेस अछि. ओके, सो मो सिंपली कहूची जे जाइगोट
फॉर्मेशन करियो एम्ब्रियो रे देन एम्ब्रियो कोन होछि पिले ना इन केत्रा ऑर्गेनिज्म रे डायरेक्टली कन्वर्ट होछि अडल्ट फॉर्म रे क्लियर आउ केत्रा रे लार्वल स्टेज थ्रू रे हो बुझी पारलो ना कोन कहली ना एम्ब्रियो डायरेक्टली अडल्ट फॉर्मेशन जोडी होछि सेडी हमर लार्वल स्टेज एब्सेंट तो से डेवलपमेंट को आमे कहबा कोन अछि डायरेक्ट डेवलपमेंट आउ जो इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होछि सेठी हमर जायगोटो एम्ब्रियो एम्ब्रियो टू लार्वल स्टेज पर हमर अडल्ट फॉर्म आसे okay so simply we can say in indirect development there is a larval stage so an embryo is converted into adult stage through a larval stage so that type of development is called indirect development fine okay so तुमको ऐसा डायरेक्ट डेवलपमेंट रोड एग्जांपल दियो तो डायरेक्ट डेवलपमेंट जो हम एग्जांपल नबा आम ह्यूमन मामल्स माने हला तो ह्यूमन बुझी गोटे वर्निंग एग्जांपल ऑफ व्हाट डायरेक्ट डेवलपमेंट जोड़े कि हमर कोनोसी लार्वल स्टेज नै एम्ब्रियो रो डायरेक्टली हमर गोटे इन्फेंट फॉर्मेशन हे पड़छ ओके नेक्स्ट सो बोले एटी रिप्रोडक्शन so reproduction एमनर कोड प्रोसेस रे होची so may be asexual हे परियो और सेक्सुअल भी हे परियो तो जदि एसेक्सुअल हला तो एसेक्सुअल हमर को प्रोसेस रे हे परियो वन हला गैमेट फॉर्मेशन ओके सेकंड हला your fragmentation एटा प्रोसेस रे हमर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हे पारे और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन तो समस्त जानछो दैट इज गैमेट फॉर्मेशन है नहीं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ऑलवेज टेक्स प्लेस बाय द गैमेट फॉर्मेशन नहीं जेतोरे मु एसेक्सुअल और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन डिफरेंस कहतली सेडी ऑलरेडी तमे जानथबो जे केमिति गैमेट रे डेवलप होची सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एंड एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन रे गैमेटोजेनेटिक रोल रहना था क्लियर है तो these are the rest points of the phylum Porifera okay so एडी गोटे मन रख पिले जे मु तुमको लार्वल स्टेज कथा कहली सो ए जो लार्वल स्टेज होची से लार्वल स्टेज रो ना कोन ना इधर हम कोई पारे देखो एम्फीब्लास्टुला और पारेन्काइमा मन रखो तो लार्वल स्टेज रो नाम होची क्लियर है ना तो मन रखो सो एम्फीब्लास्टुला और वी कैन से इट पारेन्काइमा क्लियर ओके सो सब जगह थिंग्स हमें मन रही थिबो सो एटा थिला हमर कोन बोले ना अबाउट द पोरिफेरा फाइलम रे जहां भी कैरेक्टरिस्टिक थिला से को तुम आगे डिस्कशन कर देबे एबे देखिया सम एग्जांपल्स ऑफ फाइलम पोरिफेरा so here some example okay so first example from the नाम दे पर साइक्लोन second रहा your euspongia euplectella
spongilla. Similarly, or leucosolenia, you can also an example of leucosolenia. Okay, so example of different sponges. Clear? तो साइक्लोन डायग्राम ऑलरेडी प्रोसेस थ्री की चेट टाइप बनाएंगे. ए टाइप का कुछ मैं साइक्लोन डायग्राम कर देती. So that is cyclone. Use spongial structure like a type. Clear? Sindi जो जान देखिए U ब्लैक कलर हो, U ब्लैक कलर पीछे A टाइप का स्ट्रक्चर है ऐसे. ठीक है, सिलेंडर बॉडी टाइप है इनकी. So that is the diagram of U ब्लैक कलर. Okay, so next leucosolenia spongilar diagram में कर दूँगी. Spongilar that is the same structure type. Spongilar A type of picture structure spongilar and leucosolenia. Leucosolenia is similar to cyclone. A type of structure. Okay. So इधर सब बिलों में हमारा कोई दिल नहीं आ जाएगा. Okay, that is cyclone. Okay, इधर वाला cyclone. That one is the second one, Euspongia, and that one is the third one, Euplectella, and that one is the fourth one, Spongilla, and that is the fifth one called Leucosolenia. Okay, so that is all about your phylum Porifera. So पहले तुम मानकर टास्क केला कौन मु तो एग्जांपल दे देली. तो मु भावुची समस्त वीडियो देखुथुबो तुम माने नै कि. सो देखिए तुम माने वीडियो देखुछ ना नै आ पाठ पढुछ ना नै ता पय गोटे तुम पय रहला क्वेश्चंस गोटे रहला जे समस्त YouTube रे वीडियो अपलोड हला पारे कमेंट बॉक्स रे समस्त दबो ले मु जानि पारी जे केते तुम क्लास अटेंड करछ और केते ताको रिस्पांसिबल नै कि सुनुछ. ओके, सो तमरा होमवर्क हला जते कि एड मु लिखिली एग्जांपल समस्त कॉमन नेम कौन कमेंट बॉक्स रे रिप्लाई दबो आंसर. ओके, तो ताहले मु देखिबि जे को मान अटेंडिव अछो आ क्लास को भला भाबे सुनछो. ओके, समस्त टास्क मन रहला. टास्क होची जति कि मु एड लिखिली कोन ना फाइलम एग्जांपल समस्त कॉमन नेम समस्त वीडियो देखला पारे आंसर जाना जदी comment box रे समस्त रिप्लाई दबो. ओके, so in the next class we will start a new phylum, that is Cylinderatta. Okay, thank you.